Om Ajnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. So in the Padma Purana, there's a profound statement that is very helpful for all of us practicing yoga. And that is that yoga begins with the tongue. Atashi Krishnamadi na bhaved grayam indriye sevamukhi hijevado swayameva spuratyada. Huh? I don't know. Unless if you can't hear me, then I need it. Okay. And this verse says that we can't perceive Krishna with our blunt material senses. But if we begin to practice yoga with the tongue, then Krishna will reveal himself to us. Confirmed. And in the Bhagavad Gita, Krishna talks about austerities of speech. This is one of the ways in which we can engage the tongue. So the first thing that Krishna says is when we use our tongue, we should be truthful. And if you tell the truth, then your life becomes easier. If you don't tell the truth, then you're in a sticky situation. Shri Shri Radha Govinda Ji Ki Jai. Sticky and not sticky. The second thing that Krishna says for the austerity of speech is that our speech should be pleasing. Like Krishna is known as a pleasing talker. Did you know that Krishna wrestled with a big snake? What is your name? What's your name? What's her name? Siyuja? Soyuja? Soyuja-chan, did you know that Krishna wrestled with a big snake? Yes, he did. He wrestled with a big snake named Kaliya. He had many hoods, this snake. It was very dangerous. Poison was coming out of the mouths of Kaliya. It was so poisonous that all the animals were dying in the lake. There was a poison vapor that was floating out from the river. Actually, along the Jamuna River, there's a little lake inside the river. Inside the river, there's a lake. And then that's called the Kaliya Ghat. And this big snake, Kaliya, lived there. And he had poison. So he was killing all the other animals. And the cows
When they went to drink there, they would die. で、牛たちもそこに水を飲みに行くとね、死んでしまった。 And the cowherd boys. で、牛飼いの少年たちも。 So one day Krishna went there. で、ある日クリシュナがそこに行ったんですね。 And he brought all the boys and cows back to life. で、そこで死んだ牛とそれから牛飼いの少年たちを生き返らせました。 Just by looking at them. で、彼らをこう見ただけでね。 And then he jumped into the lake. そしてその湖に飛び込んで。 He got up on top of a kadamba tree on the branch. で、カダンバツリーのその枝にこう最初に乗ったんですね。 And before he did, he tightened his belt. で、そのジャンプする前にね、自分のベルトをこうきつく締め直した。 And he slapped his arms just like a wrestler. そのレスラーのようにね、自分のこう腕を叩いたんですね。 And then he jumped into the lake. そして川の中に湖の中に飛び込んだ。 And even though he was a little boy, because he's just a little boy, その時はクリシュナはまだ小さい少年でしたけれども、 because he's God, しかし彼は神様であるから、 he's the source of all the other mountains and all the other universes in the world, so he's very heavy. 山とかその宇宙のね、その源根源であるから、もう非常に小さい子だったけれども、ものすごく重かったんです So ね。 it made a huge sound when he jumped into the lake. 彼が湖に飛び込んだ時に、もう轟音がした。 There were waves coming from the lake. そしてその湖の中からちょっと波が立ち始めた。 And he began to splash around in the water. その水の中でね、こうパチャパチャっとこうやったんですね。 And Kaliya heard this sound, で、彼らがその音を聞いた。 and he thought, who's in my で、 lake? 私の湖の中にいて誰が来たんだ。 And he became very angry. すごく怒ったんですね。 And more poison started coming もっと out. もっと毒がこう出てきた。 And when he saw Krishna swimming around, で、そこでクリシュナがそこで泳いでるのを見たわけです。 he grabbed him in his coils. クリシュナをね、その自分の尻尾でこう巻きつけてしまった。 And at that time, there were many bad omens in Vrindavan. その時にベンダーメンの中にはね、その不吉な出来事がこういろいろ起こってたんですね。 And all the residents of Vrindavan thought something bad has happened to Krishna. で、そのベンダーメンの住民たちはクリシュナにね、何か悪いことが起こったに違いないと思ってました。 So they all began running down to Kaliya Ghat. で、みんなそのだからカリアガッタのところにね、こう集まってきたわけです。 And that day, Balaram had stayed back. He didn't go with で、その Krishna. 時にね、バララマはクリシュナと一緒に行かなかったんですね。 It was a special celebration of his birthday. で、彼のその特別なお誕生日のお祝いになったために一緒にクリシュナと一緒に Not 行 his, かなかった。 not his actual birthday, but it was a special movement of the moon. で、それは彼のその本当の誕生日ではなかったんですけれども、その月のね、その動きによってその日にそのお祝いをするというそういう日だったんですね。 So when Krishna leaves his older brother Balaram, で、クリシュナがバララマと離れている時には、 he gets into big trouble. もう大変なことになるわけですね。 So Balaram and all the residents of Vrindavan came running down to the バ lake. ララマと共にそのブンダーメンの住民たちすべてその湖のところにやってきた。 And they saw that Kaliya, this huge serpent そこにカリアを with many hoods, たくさんの頭を持ったカリアというその was holding little Krishna in his clutches. 捕まえてたんですね。 And they began to panic. で、みんなもうパニックになってしまった。 Some of them wanted to run in and save で、 Krishna. もうそこに飛び込んでね、クリシュナを助けようと思った人たちもいました。 And Balaram held them で、 back. バララマはね、ちょっと待てと。 And he was smiling because he knew that Krishna was fine. クリシュナはもう大丈夫からってことをちゃんと知ってたから、ニコニコ笑ってました。 And everyone was feeling anxiety. で、みんなのことでもうどうしていいかとね、こう、わからなくて不安になってたんですね。 And Krishna does this sometimes in order to bring out the feelings of his devotees. で、クリシュナはそのディボーティーの感情をこう湧き立たせるためにね、そういうことをする場合もあります。 And he stayed there in the clutches of Kaliya for many, many で、 hours. その何時間もの間ね、その蛇に捕まれたままの状態でクリシュナは見ていました。 And he could see that everyone was in anxiety. で、そこにみんなそこにいる人たちがね、そのみんな不安に思っておののいてたのが見えました。 He broke out from the clutches of Kaliya そしてで突然そのカリアの手から離れて、 and began to dance on his hoods. で彼のそのカリアの頭の中で頭の上でね、こう踊り始めました。 Kaliya would try to rise up and bite Krishna. でカリアはこう頭を持ち上げてね、クリシュナに噛みつこうとしました。 But Krishna is such an expert dancer しかしクリシュナは非常に踊りが上手だったので、 that even though the hoods were moving back and forth, それでその頭がいくつもある頭がこうあちこ
と思えてたんです。 He could expertly jump from one to the next, dancing on. 踊りながらね、こう頭一つ一つこう飛び跳ねながら踊っていました。 And every time one of his hoods come up, Krishna would smash it down with his でその lotus 頭 foot. がね、一つこう出てくると、クリシュナは彼の蓮華の見足でその頭をこう潰したんですね。 And gradually all the heads of Kaliya were being で smashed. そうやってそのカリアの頭がすべてね、こうだんだんとなくなって潰れていってしまった。 It became weaker and weaker. でますますこう弱くなって、 And then he began vomiting all the poison. でその毒をね、こう吐き始めました。 And he was vomiting blood. 血も吐き始めました。 And finally he just became completely defeated そ by してもう Krishna. 完全にクリシュナに打ち負かされたわけですね。 He was almost dead. でもうほとんどもう死にそうな状態だった。 And then all the wives of Kaliya came there. でカリアの奥さんたちがね、 And they began to offer prayers to クリシ Krishna. ュナに祈りを捧げ始めました。 And they actually were devotees of Krishna. で彼女たちはそのクリシュナのケア者だったんですね。 But Kaliya had become very で envious. カリアというのは非常にそのクリシュナを妬むようになってきた。 But his wives, he could see that he was becoming purified. でもその奥さんたちはそのカリアが浄化されているということをね、それが分かったわけですね。 And all the poison was coming out で of そ him. の毒も彼の体そのカリアの体から全部出てきた。 So they appreciated how fortunate he was. でだからそのカリアは本当にこんな状態にあるということをね。 So they thanked Krishna for purifying their husband. その旦那さんをね、浄化してくださってありがとうと。 And they offered many beautiful prayers that you can read in the Krishna book. でクリシュナブックの中に書いてありますけれども、そこで奥さんたちが非常に美しいね、祈りの言葉をクリシュナに捧げています。 And after all this, で Krishna それが終わってからクリシュナは asked Kaliya to go elsewhere. カリアにもうどっかに来なさいと。 But it is said in the Nectar of Devotion で、敬愛の感情という本の中には、 that he was so polite and his speech was so pleasing to Kaliya でクリシュナがそのカリアに語りかけた言葉というのは非常に丁寧で優しく、そういう言葉を彼に投げかけた。 that it charmed everyone's heart. で、それみんながね、その言葉を聞いて、それに惹かれた。 This is his pleasing speech. He has pleasing speech. でそうやってクリシュナはこうみんなにその聞こえやすい、聞いて心地の良い、そういう話し方をするんですね。 And the devotees also have, their speech is very pleasing. で、ディボーティーのその語り口というのもやっぱりこうやって心地よいものでなきゃいけない。 Because they have the interest of other living entities. They want to do good for others. それは他の人のため、他の生命体のためになることをやりたいから。 One devotee joined Prabhupada very early in 1967. で、1967年にそのプラバパードの運動に参加した一人のケア者がいます。 His name is Shamasundar Das. シャマスンジュラダスという名前です。 His wife is named Malati. で、奥さんはマラティさん。 She came here last ここ year. に来ましたね、日本にね、マラティさん。 So Shamasundar, before he became a devotee, で、シャマスンジュラはそのディボーティーになる前に、 he was in the profession of selling drugs, その薬物を売ってたんですね。 but not legal drugs like pharmaceuticals. でそれは薬とかじゃなくてね、そういう法にかなったものではなくて、 There were special drugs, 別の especially LSD. スペシャルな LSD とか。 But that's a long story. In any case, it was illegal. でそれが長い話になりますけれど、まあその法に触れるようなことをやってたわけですね。 So after he had joined Srila で、 Prabhupada, プラバパードの運動に参加した後に、 one day he came to Srila プラ Prabhupada. バパードの前に歩きやってきました。 He said, Srila Prabhupada, I'm very sorry I have to go away. で、プラバパードにね、本当にすまないんですけど、私はもう行かなきゃいけないと。 Prabhupada said, where do you have to go? どこ行くんですか？ Said, Prabhupada, due to some past activity, I have to go to jail. いろいろね、その悪いことやったから、牢屋に入らなきゃいけない。 And Prabhupada said, jail? Oh, Krishna was born in jail. そしたらプラバパードがね、クリシュナはもうその牢屋で生まれたんだ。 And then he said, so what happened? What's the reason you have to go to なんで jail? あなたはその牢屋に行かなきゃならないようになっちゃったのかって聞いたんですね。 And he said, Prabhupada, I was selling drugs. プラバパードは私はね、そういう薬物を売ってたから。 And Prabhupada said, oh, I used to also sell drugs. 私も昔お薬を売ってたんだ。
Because Prabhupada had a chemical company. でプラブパがなんていうか薬屋さんだったね。薬剤師。And these are very pleasing words. でそういうふうにね、聞いて心地よい言葉をプラブパとはお話ししたね。It's just like Krishna. あたかもそのクリシュナと同じように。When one's heart is pure, その心が純粋であれば、 then one's words become very pleasing. そこから出てくる言葉っていうのもね、非常に聞きやすい言葉になります。 But it's an austerity to practice this, to speak pleasingly. そういうふうにね、その心地よい言葉を話すというのはやっぱり修練していかなきゃ、訓練していかなければそういう言葉を書くことはできない。 Also, Lord Chaitanya Mahaprabhu is a pleasing talker. で、チェイタニア・マハプロブもまたその心地よい話し方をする方でした。 He was just a young boy, 彼はもう本当の少年だったんですね。 but he became such a great scholar しかし、その非常に素晴らしい学者になった。 that he could defeat any of the scholars in Bengal. で、ベンガルにいるどんな学者をも打ち負かすことができ At least up to that time, he could defeat all the scholars in Navadvip. で、その時までには、そのナバトゥイパにいる学者を全員ね、打ち負かすことができた。 And there were a lot of them because Navadvip was the place where all people would come to learn all the different kinds of logic and sciences. で、ナバトゥイパというところは、そのいろんな人々がやってきて、その理論とか科学とかね、そういうことを学ぶ場所だったんですね。だからそこにはたくさん学者がいたわけです。 So one day in Navadvip, で、ある日ナバトゥイパ they heard that this big scholar was coming to town. 非常に偉いね、学者がここに学者がここに来るということ、そういう噂がありました。 He used to ride on a giant elephant. で、彼は大きなね、象に乗っていました。 And he had many followers that came with him wherever he went. 彼と一緒に彼が行くところにはどこにでもその彼に従う人たちがね、 And he was called the Digvijay scholar. ディック・ビジャイスからという。 Digvijay means that he defeated everybody in every direction. それはあなたはその人はもうそこら中にいる学者をすべて打ち負かした学者だという意味です。 And he was very puffed up. 非常にね、もう高慢な人でした。 Because he had a benediction from Goddess Saraswati. で、彼はそのサラスワティの女神からの恩恵を受けて、 That whenever he would speak, で彼が話すときはいつでも that Goddess Saraswati would appear on his tongue personally. 彼のその舌の上にサラスワティの女神がこう現れる、そういう恩恵を受けてたんですね。 So whenever he would debate, he could defeat anyone. そうやって討論するときにはもうすべての人を打ち負かすことができた。 People could barely even understand what he was 彼 saying. が何を言ってるかもほとんどわからなかったとしても、 What to speak of argue with him. もちろんそういう人とね、その討論議論するなんてことは So all the scholars in Navadvip heard that the Digvijay is coming. で、ナバディパのその学者たちがね、そのディック・ビジャイが来るということを聞きました。 So many of them said I have to go. Someone. で、みんなね、今日私はどっか行かなきゃいけない。 And so on the day that the Digvijay came to Navadvip, で、ナバディパに彼が着いたときに、 Nimai Pandit ニーマイ・パンディットが was sitting with his students on the bank of the で、ガンジ Ganges. ス川のほとりで、その自分の生徒たちと一緒に座ってたんですね。 He was holding an open で、 class, そこでそのオープン公開クラスみたいなのをやって、 and everyone was sitting and looking at him で、みんなそこで座って彼のことを見てた。 because he was so beautiful. で、彼はとても非常に美しい人だったから。 Everyone wanted to just sit there and look at him. He was so beautiful. そこに座って彼のことをじっとこうね、見つめていたかった。 And also, the knowledge he had was so で、 astounding. 彼のその持っている知識というのももう驚くべきもので。 People could just listen for hours to the knowledge coming out. そうね、もう何時間でもこう聞いていたいと思っていた。 So in this way, they were all sitting で、そうやってみんなそこ座ってたんですね。 around Nimai Pandit. ニマイ・パンディットの周りに。 And then the Digvijay came on his elephant そしてディック・ビジャイがその像になってそこにやってきた。 with all his followers. その一緒に注射で一緒にね。 And there he saw Nimai Pandit. そこでニマイ・パンディットに会ったわけです。 And for the first time ever, he felt fear in his heart. で、その時に初めてね、そのディック・ビジャイっていう人は自分の心の中にちょっと恐れを感じた。 And he inquired, "Who is this?" この人誰だと聞いたんです And ね。 some people told him, "This is Nimai この Pandit." 人はニマイ・パンディットだ。 And when Nimai Pandit saw him, he invited him, "You で、 please ニマイ・パン come." ディットが彼を見た時にね、ここに座ってくださいとこう言ったわ
very pleasing words. He said, "You're such a great scholar." 非常にその心地よい言葉でもってあなたは素晴らしい学者です。学者さんだと。 Please sit down. ここにね、座ってください。お座りください。 And we'd like to hear from you. あなたからのあなたの話を聞きたいと思ってます。 Please give us some verses. あなた私たちにね、その一つの説を教えてください。 So the Digvijay Pandit recited, he composed and then recited 100 verses. でそこでもってその大きな偉い学者さんは、100のね説を自分で作ってそれをバーッとこう言ったんですね。 Like the blowing wind, they came out of it. 風が吹くように口からバーッとこう出てきたわけです。 And Nimai said, these are the most wonderful exhibition of learning we've ever seen. で、2枚パンですよね。もう私が今まで見たうちでも一番素晴らしいその学識あることを私はこれ目撃したというふうに言ったんで It す。 said, so now let's analyze all the good qualities and the faults in your poetry. じゃあ、そのあなたが今言ったその詩歌の中でね、そのいいことと悪いことをね、ちょっと見てみましょうと。 And the Digvijay said, what do you mean faults? で、ディグビジャイがね、その中に欠陥があるっていうのは一体どういうことだろう。 There's no faults in my poetry. 私の書いた詩歌の中にね、欠陥は何もないだろう。 And Nimai recited one of the verses. で、2枚は彼の言ったその100の中からその一つの説をね、言 And ったんですね。 the Digvijay was surprised. ディグビジャイは驚いてしまった。 He said, how did you remember the なんで verse? 私の言ったその説の覚えてることができたんだ。 I recited them so quickly. 私はその100の説をね、もう素早くバーッと早く言って。 Who could do this? 誰がそんなことを覚えられるんだ。 And Nimai said, oh, it's not a big thing. で、2枚パンでもうそんなことは He ない said, から some ではない people like you are empowered to compose poetry. あなたのような人は力を与えられてね、そのたくさんの詩歌をこう作る、そういう力を与えられてる。 He said, I just happen to have this talent to be able to remember で、 things. 私ね、持ってる才能の一つは、そういうことをちょっと覚えることができる、そういうものでしかないんですよ。 And then he began to dissect the verse. そしてその説をね、こう細かく刻んでみたんです。 And he was showing all the faults in the で、その説 poetry. の中にあるその欠陥というのをね、こう話し始めました。 And the Digvijay wanted to respond, で、ディグビジャイはそれにね、その答えを返したかった。 but he couldn't say 何 anything. も言うことができなかった。 He was bewildered. もうどうしていいか分からなく頭が混乱してしまった。 And all of the students, they were about your age, they all started to laugh at the Digvijay. But Nimai was so kind. He said, no, don't laugh. He's a great scholar. And then he told the Digvijay, you come back another day and we'll start over again. And that night, the Digvijay went home. He went to his camp. And he prayed to Goddess Saraswati, why have you forsaken me? And then he took rest. And in a dream, Goddess Saraswati appeared to him. And she said, actually, today you've met my master. I could not appear on your tongue and speak in front of him. He is the Lord of everybody. And the Digvijay could understand that this was the Supreme Personality of Godhead. But the main reason he could understand it, because Nimai had been so gentle in his speech. Even though he defeated him, he wouldn't let anybody laugh at him. And in his defeat, he showed him honor. He could have made him feel bad. And the Digvijay noticed this. This is a very rare quality, that because people carry envy in their heart.
And when someone's envious, they actually hope that other people will do poorly. でもしそういう妬み心があればね、相手の人がもっと自分よりもっと下手だとかね、ダメだとかっていうそういうことを望んでしまいます。Outwardly, they may say, "Oh, it's too bad." 外ではね、残念だったねとかって言うかもしれない。But inwardly, they think, "Oh, very good, they で failed." 心の中ではね、あの人に負けてよかった。 This is envy. しまうかもしれない。それが妬み心なんです。 And when someone who has envy in their heart そういう speaks, 心を持っている人が話したら、 their speech is mixed with this envy. その人の話す言葉というのは、その妬みっていう気持ちとそれをミックスした言葉がこう出てきた。 Krishna says in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam クリシュナはバガバタンの11巻でこう言っています。 that if someone speaks harsh words to another でそういう他の人にきつい言葉を吐いてしまったら、 out of envy, それはその妬み心から出たもので、 he said it's more injurious それを人を傷つけてしまう。 than a spear that pierces the heart. その人のハートをね、射抜く槍よりももっとそのきついものだ。 So one of the austerities of speech is to speak pleasingly. だからその下のね、苦行の一つというのはそういうふうに心地よい言葉で話すということですね。 Also, after Indra had tried to kill everybody in Vrindavan, で、インドのナスのブンダーベンの自分たちみんなね、殺そうとした後に、 do you know that Krishna saved everyone in Vrindavan? クリシュナがブンダーベンのみんなを助けたの知ってますか？ Indra is the god of rain. インドラはその雨の神様ですよ He ね。 became so angry 非常に怒ったわけですね。 because Krishna convinced all the cowherd men in Vrindavan で、クリシュナはそのブンダーベンの牛飼いの男の人たちをね、こう説得したんです to ね。 not worship Indra もうインドラを崇拝しちゃいけない。 and to use all the paraphernalia they had で、その彼を崇拝するために持ってたいろんなそのものを to worship the cows, で、牛を崇拝したり、 the Brahmins, ブラモンを崇拝したり、 and Govardhan Hill. ゴバルダの農家を崇拝したり And so they had a big festival するのに使いなさいと言って、ものすごく and they worshiped Govardhan. そしてゴバルダの農家を崇拝したわけです。 And when Indra found out what had happened, で、インドラがそのことを発見したときに、 he sent huge storm clouds to Vrindavan. ブンダーベンにね、ものすごい大きな嵐の Big rain came down from the sky 雲が and thunderbolts and chunks of ice. 雷も鳴って、 And Krishna, he was just a little boy, クリシュナはもうほんの小さな少年だったんですね。 and he ran into a cave in Govardhan ゴ Hill, バルダの農家のそのホラー穴の中に入ってた。 and then he picked up the hill on his little finger of his left hand, just like this. And he held that mountain up for 7 days. And he told everyone, "You come under this mountain." And everybody, all the cows and all the people, and underneath the hill there were palaces and places to rest. And everyone was completely dry and happy. And they were the most happy they'd ever been because they got to spend 24 hours a day with Krishna. As Krishna was holding the hill, everyone was around him talking to him. Some of the cowherd boys, they took their sticks and they would hold it and they said, "Krishna, we need to help you." And Krishna's mother was saying, "You have to eat." And one of Krishna's friends was making jokes. And Krishna was looking at the gopis. So, for 7 days he held the hill. And Indra was defeated. Indra realized he had made a big mistake. So he went to Brahma. He said, "Brahma, I know you also made a mistake once. You stole all of Krishna's cowherd boyfriends and calves."
Now what should I do? で私はこれ間違いしたけどどうしたらいいでしょうか。 Brahma said, I don't know. ブラマは100%わからない He と。 said, all I did was a little trick. 私はちょっとそのトリックをしただけでね、トリックをしただけで。 He said, you tried to kill everybody. でもあなたはみんな殺そうとしたでしょ。 But he suggested that you bring Mother Surabhi with you. でもそのスラビンという詩をね、持っていきなさい。 So he went to the planet called where all the cows reside. It's a で heavenly planet. その天国の惑星でいろんなその牛がいるね惑星があるんですね。そこに行きました。インドにね And he brought Mother Surabhi, でそこでスラビンの牛を kept her in front. スラビンの牛をそこに前に押し出して、 And he offered his prayers of apology to Krishna. そしてクリシュナにね、その謝るその言葉、祈りの言葉を言いました。 He performed an abhishek, a bathing ceremony そ for. してその沐浴をするね儀式をそこでしました。 So it's described in the Srimad Bhagavatam でバーガーの中にはこういう記述があります。 how after this incident of Indra trying to kill, でインドラがこうやって住民たちをみんな殺そうとした後に、 Krishna arranged to meet Indra in a private place, solitary place. クリシュナはそのインドラとね、その隠れた場所でその会うそういうアレンジをしたんですね。 And Vishwanath Chakravarti Thakur says his mood was so sweet. でビシュバナータ・チャクラバルティはそのクリシュナのムードというのは非常にその甘い気持ちのいいそういうムードでした。 That Krishna's expression to Indra was, I hope I didn't offend you. でクリシュナはね、もうあなたにねその無礼を働かなかったらよかったと思ってますっていうようなことを言ったんですね。 This is another way in which his speech is so pleasing. そうやってね、そのクリスナはその自分のスピーチと自分の話すっていうことが非常にその優しく心地よいものだということを示してくれる。 This is the mood in the spiritual そ world. れが精神界のムードなんですね。 And this is how Krishna speaks そうやって to others. 他の人にそういうふうに話すわけです。 Of course, to some demons, he says very harsh words. もちろん悪魔たちにはね、ちょっときつい言葉を吐くかもしれない。 But even they get benefit from hearing them. それでもそういうその言葉を聞くことによって恩恵を受けることができます。 And the next austerity of speech is your speech should be beneficial. で、その次のその下の苦行というのは他の人のためになる、他の人の利益になることを話すということです。 This is one of the ways in which one can tell how advanced a person is. で、その人がどんなに高まった人かというね、それを見るのはその人のその話し方。 It's called Mukhya Prasada. のけぽさ、 It means that when a person whose heart is pure speaks, その心が純粋な人が話すと、 it's meant for the benefit of それ others. は他の人の利益のための他の人のためだ。 And finally, で、最後に、 Krishna says your speech should be not agitating to others. その自分が話したことによって他の人が心がこう動揺するようなことを話してはいけない。 So one should learn the art of nonviolent speech. だから非暴力的なそのスピーチというのをね、話し方というのを学んでいかなきゃいけない。 There's a way of phrasing your words その自分の言葉をどういうふうに話すか、どういう言葉を使って話すかという方法があるんですね。 so you can make your point で、だから自分の言いたいことをちゃんと言う。 without harming the other person. 相手の人を傷つけないようにこう言うね。 So just name for me what the various austerities of speech are. じゃあその話し方の苦行ということで、今どういうお話をしましたか？ Number one, 一番目何でしたか？ truthful. Yes. Number 正 two, 直。はい。二番目は pleasing. で心地よい話し方。 Three, 三番目 beneficial. 人のためになること。 Four, not agitating to others. 他の人の心を乱さないような話し方。 So if anyone follows these austerities of speech でそういうね話し方の苦行というもの、それに従うことによって、 with a desire to please Krishna それはクリシュナを喜ばせようというその望みを持ってそういう苦行をするんですけれど and also uses the tongue to chant Hare Krishna, そして自分の舌を使ってハレクリシュナを唱える。 everyone please say Hare Krishna. ハレクリシュナ。 And also uses the tongue to honor Krishna Prasadam. そしてその舌を使ってクリシュナのプサーダムを称えるために食べるいただく。
This is the best kind of yoga. それはもう最高のヨガです。 And for someone who practices this yoga, でこのヨガを修練する人というのは、 Krishna will reveal himself. クリシュナそういう人の前にクリシュナは姿を現してください。 Om Tat Sat. Hare Krishna. Thank you very much. Vancha kalpatarusha kripasinabeva patitanam pavanibhyo vaishnavebhyo namo namaha gopremanande nitai gaura haribo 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 nitai gaura haribo nitai gaura haribo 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 nitai gaura haribo. Armarman, Natari Armarman, Natari Armarman, Natari Armarman, hey, Natari Armarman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 .